Gabriella Maxia de Decimoputzu est in galera in Isvìtzera. Sa èmina est mòdia dae domo sentza abisare nemos, l'ant arrestada pro una fura. Como ischint in ue est Gabriella Maxia. Nemos abiat ischidu prus nudda de issa dae su bintisete de frearzu coladu. Sa die su maridu, Luisu Cadelano, a sas sete de manzanu no l'abiat agatada in domo. Sa èmina de barantot'annos de Decimoputzu fut isparida sentza abisare nemos, no abiat ne telefonadu e no abiat lassadu carchi lìtera pro àere ischire a ue depiat mòere. Abiant fintzas mutidu a su telèfono de sa èmina, ma resurtabat istutadu. Gabriella Maxia abiat pigadu in fatu su bancomat e sos documentos. Su maridu at denuntziadu sa cosa a sos carabineris e at chircadu fintzas sos Ja e Chi l'ha visto. A pustis de pagas dies ant iscobiadu in ue est Gabriella Maxia. Est in Basilea, in Isvìtzera, in galera. L'ant arrestada pro àere furadu. Sos carabineris de Bidda 'e Crèsia ant cumintzadu sa chirca de sa èmina e ant iscobiadu chi abiat pigadu s'aèreu dae Casteddu a Milano. Abiat prelevadu dinare, in antis in Milano e a pustis in Zurigo, in Isvìtzera. Fortzis ca abiat acabadu su dinare e at dèpidu fàghere una fura, ma l'est andada male e che l'ant posta in galera.